Eu quero e necesito cantar na rúa. Eu quero unha cidade onde me poda mover no meu monopatín. Eu quero unha cultura popular que non entenda de clases sociais. Non teño que pedir permiso para vivir na rúa. Gostaríame vivir nunha cidade onde todo o mundo sexa respetado, onde non haxa represión. Eu quero as rúas cheas de música. Eu quero subir ás árboles da cidade. Eu quero que a miña cadela, se ten sede, poda beber nas fontes. Eu quero que dormir nun banco non supoña ningún castigo. Eu quero unha cidade viva e inclusiva.